Nehlabathi, wena omile ungunaphakade, onceba zakhe ezingaguqukiyo, wena ohleli njalo, Moya Oyingcwele, ndiza kuwe Nkosi kulolu suku lwanamhlanje, ndizocela intethelelo ngazo iziphoso zam. Ndicela uze undihlambe, undihlambulule, uyihlambe intliziyo yam, Thixo wam. Uzube nam, Yehova wemikhosi. Ndijonge kuwe futhi ndithembe wena wedwa, Thixo wam. Yehova wemikhosi, namhlanje ndizothandaza ngendumiso 64. Moya Oyingcwele, imbilini yendoda nentliziyo yayo yinzulu. Ndizocela okokubana, Thixo, bonke abantu abasempilweni yam abangenazo iinjongo ezintle, abaze, Nkosi yami, to kill, steal and destroy empilweni yam, Bawo, ndicela ubasuse, Thixo olungileyo, ukuze ndihlale nabantu, Nkosi yam, obabekile kwi-path yam. Wena unguThixo ngamandla ongehlulekiyo, onceba zakhe zimile ungonaphakade. Wena Yehova uhleli njalo, ndawukulizukisa ndilibethele uhadi igama lakho. Ndicela, Nkosi, uzuzisuse iintshaba zam. Uyawukuthi, Nkosi, wakundinqobela, Yehova, ndiliphakamise igama lakho elinenceba. Bawo, basuse empilweni yam bengekandilimazi, ngokuba, Nkosi yami, abalunganga, Thixo olungileyo, bazela intiyo, bazela ingqumbo. Nkosi, uzube ngumgcini, ube ngumncedi wam, Thixo wam, bandifihle, Thixo.